Ber tutwal Acholi man an latinwu Mungu Ogweto MP ma kwine obupong pud aponga i 2026 man me bar adegi layibi tye nino dwe apar wiye abicel ceng cabit mwaka alip aryo ki pyeraryo wiye abic lutuwa atamo ni kit ma pol kare dano goyo oduru dok ka iwinyo oduru okok omyero in ilub kore atamo ni i nino ma tye-ni an bene ka awot dwona manok bot Acholi i ada awinyo dano tye ka lok matek tutwal pi gin ma otimme i ceng abicel i amuru ka ma cipika me palament obino ka okwanyo cati ma yelo oyabo dud gweno onen ka maleng oweko yamo kodo woko ci dud gweno mere tai ka maleng en otingo cati yelo ka otugi miyone ki joni ma acholi mukene cwinygi tye ma otur ni meno lutelagi lutino acholi ma gin onongo gitamo onongo ni tye pi gin kombeddi gin oloko wigio. Acholi an atamo ni ba pe omyero cwinywu ocwer, iwu pe omyero ocwer pi gin ma otimme lawor kare biromo ma jami weng bitimme kit ma omyero onongo otimme kwede. Wun wungeyo maber acholi dano weng ngeyo maber ni lakony me amuru akol weng me amuru ki dong manduci botwa kany i bar dege layibi wan weng wangeyo ni joni gubedo ka tuko odilo madongo naka yang ki gen ma Acholi oketo i komgi. Nicakke ki i lok pa makar, i lok pa balalo ki i lok kom ngom pa Acholi. Gin ma oweko tin joni dong kato woko ni en aye tye ni meno caden nen calo dong otyeko cito owinyo rwot moni otugi yabo Odwogo iyabo dero mung pa jo-ni oko ka maleng tala ka wel cente ma gin gugamo kit ma gitemo wilo en kwede wek eling ki lok ento en gire en tye pi dano oweko en idwogo iringo oko idwogo iringo oko i redio ci idwogo itito mere lokke ki dano ni meno jo-ni ogamo cente oko pi lok pa ngom pa Acholi. Dong gimito lingo dog en wek en elingo, gimito gicung mugati i doge wek en elingo, en pe eye, en ocito otito lok-ki woko. Acholi omyero wunge ni meno joni dong kombeddi yogi dong dong olore alok guniang ni gingeyo trik ma gin gibedo ka tukone woko weng i Acholi kany oweko kombeddi dong ka ngwec peke gunongo ni kadi wa gin gibed ka bwole ni meno gin pud gitye i opposition mukene waco ni gin gitye independent kun gingeyo ni meno dil ma gin gibedo agoyane kombeddi dong caden okato woko ka maleng. Jamine obiwanogi oko. Twaka dong gin gidonyo i NRM officially i dye ceng amac pien nongo cam ma gicamo-ni gicamo dyewor dyewor. Gicamo dyewor i opposition gicamo dyewor i NRM dyeceng nongo gitye i opposition nyo gitye i independent ci oweko dong gunongo ni gin dong giringo ka ma olo to kadi diki maca gin gibipoto kwir nongo olo to appointment mo tye. Appointment man me RDC nyo appointment ni aa in dong kec ibed minista ka moni in dong kec ibed ka ma kite eni. Gin ma joni dong gitye ka yene i cawa ni en eno Acholi man omyero awecwu wek wun wungeko. Joni dong oringo ka ma dong giromo cito ka gwoko mere dong igi aye kunu. Ci an atamo ni Acholi iwu pe omyero ocwer ni lutinowu ni guringo kombeddi ka cam ma i ot pa jok. Gin gucito ka cam i ot pa jok meno ber loyo kit ma gin onongo gubedo ka bwolo wun lubol kwir, lubol kwir me amuru, lubol kwir me gulu me bar dege layibi, lubol kwir me i Acholi gibedo ka bwolowu pi kare malac ni meno gin gitye ka cung pi lwak kara gin gitye ka cung ki General Museveni keken ki NRM. Kombeddi en aye dong gucito ni amito wacwu ni peko pa Acholi dong otum, peko pa Acholi dong obitum. Pien en gin aye gitiyo, gicwinyo mac ci gitiyo kwedgi gin aye me bino ka neko mac moni enoni. Pi pol kare pi tyen ki tyen gitiyo ki gin me bino ka bedo ka bango mere wi acoli ni aa gitim gin gire lok pa ngom nongo gurine aye lapiny lapiny gicito gigamo cente gitime lakite moni kede kenyo balal gubedo ocako duke i acoli gimito tic ki angagi wutye neno lok eni acoli iwu pe ocwer ni joni gucito. Apwoyowu. Pe amito vidio ni ori, an gilwongo nyinga ni Mungu Ogweto, iwu myero obed yom ni meno peko pa Acholi dong ocito ka tum pien en gin jo ni eno ni aye nongo gitye twon peko pa Acholi mada. Gitime ni gicung pi dano ento lapiny lapiny nongo gitye i cam i ot ajok. Joni dong odonyo ka tic gang ajok openly dong gukur bene olek pa jok dong itokgi pien ni wek jok kong tiyo kedi. Ka dong otiyo kwede dong goyo toki lac kuman ko wek dong gukur ongol kot me becen i wigi i kare me kwir acholi pe ginwongo dong temo tuko ki acholi again acholi dong oyab wangwu i 2026 giret NRM mo keken ocake wa i.